Oke, sanak-sanak, kembali lagi bersama channel Bang Pai. Jangan lupa subscribe dan komen, like di sana. Ya. Ya. Mangemis. Mati dah. Acara urang udah deh. Jarak nan jauah usah jadi palarang. I love you. Main warnet, main warnet lah. Yo, ang main warnet. Main, main lah. Wah, ang. Ayo, Pak, mau satu, Pak. Bara dah? Satu. Satu. Apa? Lai duit, ah. Lai duit. Lai duit. Pak, apa ya? Pak, ndak ado handset, Pak. Handset, Pak. Macam dia aja sampiang tu. Pak, handset. Yo, ambil sampiang tu, sampiang ah. Pindah lah, Pak. Pindah nomor. Ado nomor tu. A few moments later. Barampek, Pak. Barampek. Yo, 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 yo. Ang pindah lelok emang ang ko agak tu ang dek kerong tu ang ko. Apo salah satu, yo? Sampai kau jangan. Yo, pindah lah, pindah lah. Lah malam lagi. Aduh, ma nomor paja ko ndak ado tingga ni siko. Ayu kan ndak ado, udah lewat dah. Ayu. Lah malam beko lah nak cari urang nomor urang dulu. Mudah-mudahan ado urang tibo minta nomor. Ah, lai urang ko, ah. Ado bang nomor paja Meke ko? Nomor Meke ko? Yo, awak Honda awak lah. Ado, dek bang, ado ko. Lah 2 minggu siko, ndak pulang-pulang, bawa Honda ka kama. Tu ndak ado nomor telepon, ndak ado, urang minta nomornyo lah. Ado. Ayo, alah duit ajo tu. Langsuang bawa lah, langsuang 2 minggu lah, lamo minggu. Telepon lah kawan nomor. Oh, iko nomor e. Iyo. Kosong. Ah, iko nyo, terima kasih dah. Ah, lihat dia nomor paja sih, Pak. Jual galon. Halo. Oi, anjiang, Honda nan kambang bawa. Iko lah minggu lah, 2 minggu ang nak kama, ang ka pulang lu mandi tu ah. Iyo, iyo, iyo. Lah batahun-tahun di siko ah, ko mangareh bengkel ko. Ayo capek pulang, pulang, pulang kini. Ah, baliak bengkel baliak deh. Iyo, Bang, iyo, Bang. Ayu, ya. Kalau pulang dan abih lah kanai aia dek buah dan, ye. Ayu, cak makai ambuik ni ko. Di ma, ah, buah ka ambuik, ah. Ah, makai ambuik. Assalamualaikum. Selamatkan hamba-Mu ni, ya Allah. Dipangana den ko. Wai, kama kapalo eh? Ah! Otak! Otak. Cuba ya. lamo dah ni. Mai Paja ni. Aduh, aduh, aduh. Andai lah tibo di ma, weh? Kalua Padang Sago, Sicincin. La ilah, lah tibo nan Pariaman, bro. La ilah. Ah, lanjut lagi mah ni. Tunggu aja kok. Tunggu. Tu lah tibo di Pariaman, mana? Ditabuik, ya. Ado Honda dari Gunung Tiga. Ah, cubo urang caliak lah, ditabuik lah. Manga tu? Ambil, Pak. Manga, Pak? Manga, Pak? Paso kami juo, skop ni, eh. Tabuik. Pak! Hoi! Foto! Ado ampek Honda den ilang. Di ma tadi ado ampek Di ma Honda? Ado utiah tadi Honda di ma? Honda awak batanyo di ma Honda awak tak, eh? Ma tahu den. Honda ado Maliang ang. Indak, Honda den ma ilang, Honda den ilang. Ma tahu den. Yo sakiak mah pitih tu. Kama lah paja deh. Lah iyo na lah kalua paluah den sagadang embe, lah basah kolor den celana den, eh, ndeh, Pak. Kama Honda den bawo, eh? Ka Tabuik lah den pai, lah pai ka Padang kai. Lah tibo ka Cincin kai, Padang Sago. Ka Sungai Geringgiang, ayu, lah tapulang lo den liak kama, la ilaha illallah. Ayu, yo kama lah paja tu nyo. A few moments later. Siap, siap. Sudah tibo. Oh, bajana mangke tu? Iyo. Oh, iyo, nak tolong. Kok tolong? Maaf, Pak. Alot. Angko yang bajana jo. Jo. Anu, maaf, dah, dah, maaf, dah. Bos, dah. Ado siko urang, ya? Iyo. Patang awak suruah. Paja ko sok-sok hebat, minyak diantak dek ka laci oto. Laki Honda ko. Bisa iduik Honda dan Honda tu tibo ko paja deh, Bang. Oi. Iyo. Maaf, Pak, kalau maaf. Ndak ado, maaf, riko lah, nanti sabar lah, mati baju, ah. Basah, basah dulu lagi kemari. Ndak ado maaf ini. Pokoknyo, waang den pecat. Waang lai sawana den karajo. Lancok dah nampak den Honda lah larian. Alah 4 minggu, alah 5 minggu. Satu. Lai sawana den karajo. Oh, sawana den karajo. Ado caro tolong den karajo. Ado sarai. Apo sarai? Duo episode salanjuiknyo. Kadang-kadang baduo. Jadi udah pulang, eh? Kok pulang lah, pulang lah. Kok yang gilo ni, kok? Wih. Oh, pulang lah, Boy, ya. Pulang lah, banyak lagi. Pulang lah, capek. Ndak ado situ maaf, maaf. Pokoknyo Honda tu baliak. Wak, karajo ko dah. Iyo. Saraik e lakuan. Tapi ado saraik e. Lakuan saraik e dia. Saraik e episode kalimo. Kondai, yo malam.